Good morning, everyone. Welcome to Speech Understanding. The first lecture will be held in person. I am simulcasting on Zoom because I think there are a few people who couldn't make it today. The succeeding lectures in this course will be held on Zoom, so please note that I'll allow the bell to ring. I guess I was 10 seconds early. That's okay. I think that's no problem. So I'll note that there's an announcement on the course webpage that includes the Zoom address, and so that you can connect now if you like, or certainly please in future classes connect via Zoom. There is also on the announcement the GitHub page, and all of my lecture slides are on the GitHub page. All of the homework assignments are on the GitHub page, and you will submit your homework also by checking it into your own private copy of the Git repository. So the purpose of today's lecture will be to go through how to use GitHub so that you'll understand how to download the lecture slides and how to use the homework. And then in future lectures, we'll begin to work on the coding of the actual speech understanding. I'll be working this semester together with Professor Mochizuki. Bada Mochizuki is also faculty here at KCGI, and he'll be saying everything in Japanese because my Japanese is not so good. Thank you, Mark, for introduction. 皆さんおはようございます。音声理解へようこそ。この授業では基本的にマーク・ハセガワ・ジョンソン先生が英語で行って、で、その後、私は日本語でその同じ説明を日本語で言いますので、もしわからないことがあれば遠慮なく聞いてください。で、今日はその第1回の講義ですので、今日は対面で行いますが、でもそれ以降の講義はすべてリアルタイムオンラインで行いますので、それ以降の講義は Zoom でご参加してください。で、皆さん注意がありますが、来週は授業はありません。来週は IGF、Internet Governance Forum という国際会議がありますので、ぜひ参加してください。で、今日はマーク・ハセガワ・ジョンソン先生がおっしゃったように、今日は GitHub の使い方について教えます。すべての講義資料と課題が全部今 GitHub に載せてありますので、まずは GitHub の使い方、アカウントの作り方、そして課題の提出の仕方を説明しますので、わからないことがあったら聞いてください。I would like to encourage if you don't have a laptop out or a computer, please turn on one of the computers in front of you or start your own laptop. I will be going through examples of software to use to access GitHub during the lecture today. So if you have a computer in front of you, you can download and install the software as I'm speaking about it, and that will make the process easier. If you don't have your own laptop with you, you can use one of the school computers, I think, and that will show you, that way you'll learn how to download and install the software, and then you can download it on your own computer after the lecture. 皆さん、これから GitHub の使い方とか、インストールの仕方を説明しますので、できるだけパソコンを使ってください。自分のパソコンを持っている人は自分のパソコンを使ってください。パソコンを持ってない人は、ここに提供されているパソコンを使用してください。Thank you. Okay, let me begin by opening up the address here. So the address that we'll be using is this one, github.com/jhasegawa/intro speech understanding. And so if I open this, we should be able to see the basic page. You can see that this is a GitHub repository under my username. This is my account. And it's for the entire course of intro speech understanding. You can see that material from this spring is still online, so you can go back and look at the course from this spring. Right now, we'll be going to 2020. All right, 2023 fall, and then we'll go to lecture 1, and then we'll open lecture. If we open this directly on the GitHub page, it will open
a Jupyter interpreter. Jupyter is a software that allows us to run programming languages like Python and R in real time on the web. And so if I click on this, it should open the notebook. Okay, it's supposed to. Let me try reloading it and see if that works. There we go. This is what it should look like. So please perhaps translate so far to show the address to the intro speech understanding is here. And if they open this address, they should go to the top level. ではまず第1回のステップとしては、皆さん、このブラックボードの、音声理解のコースに入ってください。で、その次は連絡事項ですね。アナウンスメントというところがありますので、もうすでに日本語と英語両方があるので、好きなアナウンスメントを選んでください。内容は全く同じです。このアナウンスメント、この連絡事項の中には、こういう GitHub の URL がありますので、そこをクリックかコピーペーストしてください。ウェブブラウザなどで、これをコピーペーストがクリックをすると、このようなウェブサイトが表示されます。これは GitHub のウェブサイト。GitHub のこのコース、この授業のウェブサイトです。で、フォルダーが2つあるんですね。2023年のフォームは秋です。今学期。で、下の方、スプリングは、これは前学期、春学期のことですので、参考としては見ても全然構いませんが、でも、この学期で、この秋学期で使うデータは4、2023の4を使ってください。で、こういう LEC LEC01、これは第1回の講義ということですので、今日は第1回の講義ですので、LEC01 をクリックしてください。で、このフォルダに入ると3つのファイルがあります。で、これからのほぼ毎講義は、だいたいこのようなパターンになります。この一番下の方、IPYMD、これは Jupyter ノートブックのファイル。これは講義資料。で、その上は課題、真ん中は課題。今回はその上も課題ですが、それは後で説明します。とりあえず、一番下のノートブックをクリックしてみてください。本来はこのファイルは特別なソフトが必要です。Jupyter ノートブックが必要ですが、GitHub のウェブサイトの中でクリックすると、Jupyter ノートブックがなくてもファイルを開くことができます。時々こういう不具合が発生しますが、その場合は、ページを更新、リロード、更新をすれば、このように表示されるはずです。で、これは今日の講義資料の内容となります。Thank you. All right. So all of the lectures and all of the homework will be on GitHub. And so most of this lecture, we want to talk about how to create an account for yourself on the GitHub server. So this will be create a GitHub account for yourself. And then fork the course repository. That means you're going to make a private copy of the entire course for yourself so that you can edit the content. And that will be the recommended way of writing your own, of solving the homework problems. And then in order to download your copy to your own personal computer, you need to have some software that will download the entire course to your own computer. It's possible to do that using many different tools, but the recommended tool that, because it works across many different platforms, is the GitHub Desktop. And so I'm going to tell you how to install GitHub Desktop. And then finally, once you've installed that software, I'll talk about how to clone, edit, add, commit, and push the entire course repository. So cloning is when you make a copy to your own personal computer of the entire course. Editing it is, of course, when you go into the files and edit the programming languages in the original source file. Committing it is when you decide that you've done the edits that you want to perform, and so you want to make a snapshot on your own personal computer. And then push is when you send the software back to your copy of the repository on the github.com server. So you'll create your own copy on github.com. You'll download that copy to your own
personal computer, edit on your own personal computer, push it back to commit it to your own personal computer, and then push it back to github.com. The purpose of today's lecture will be to understand how to perform all of those steps. And then once you've performed all of those steps, I'll talk about how to do the homework for this week. 今日の講義の内容はこのように1から5までとなります。まずは、もし GitHub アカウントを持ってない人がいれば、まずは GitHub のアカウントを作成します。まずは GitHub のアカウントを作成しまして、で、2番は Fork と書いてありますが、これどういう意味かというと、GitHub にあるフォルダとその内容を、そうですね、どういうふうに自分のパソコンにコピーすることができるかについてお話しします。で、それを行うためには様々なソフトウェアがあります。様々なプログラムがありますね。それはその3番です。ただし、こちらでおすすめするのは GitHub という GitHub デスクトップというアプリをインストールするのをおすすめします。なぜおすすめするかというと、GitHub デスクトップであれば、どんなプラットフォームですね、どんなオペレーティングシステムがあれば、でも動くソフトですので、GitHub デスクトップまずをインストールする練習を行います。GitHub デスクトップがインストールされているのであれば、あとはコマンドを使って GitHub サーバーからファイルをにいろんな操作ができます。一番基本的な操作はまずはクローン。クローンというのはダウンロード、自分のパソコンにダウンロードする。で、エディットというのは編集。これはそこにあるプログラム言語で書かれているファイルの編集。またはコミット。コミットは大体保存だと思ってください。自分のパソコンにいろんな編集して、で、最後に決定する。保存のです。で、最後にそのファイルをまた GitHub サーバーにアップロードしたい場合は Push というコマンドを使います。詳しい使い方は後ほど説明します。で、最後にホームワーク、課題があります。今回の課題はこの GitHub の使い方とか、課題の提出、これから毎回課題があります。毎項課題。その課題の提出の仕方の練習となります。Thank you. All right, so first of all, let's create a GitHub account for yourself. So all of the homework will be graded on github.com. And so you need to have an account for yourself on github.com. So if you click on this link or in any other way, go to github.com. If you already have an account, you can simply choose sign in, and that will allow you to sign into your account. If you don't already have an account, you can choose sign up, and that will allow you to sign up to your account. And so since I've already signed up, I'm going to show pictures of what that should look like on the web page. So when you go to this first page, you can click sign up, and that will take you to a page that looks like this, where you can first enter your own email address, and be sure to enter an email address that you can actually read the email that's sent to this address, because that is how GitHub will confirm that it's really you. And then it will ask you to create a password for your account on github.com. It will ask you to enter a username for your account on github.com. It will ask whether you want to receive product updates and announcements. I usually choose N, but you can choose Y if you want to get product announcements from GitHub. And then it will give you a CAPTCHA, a puzzle involving rotating an animal to different directions in order to match the direction of an arrow, just to prove that you're a human being. So do all of those things and click the button that says create account at the bottom of the web page, and that will create an account for you. まずは GitHub のアカウントを作成してみましょう。もしすでに GitHub アカウントを持っているのであれば、このステップは省略しても構いませんが、GitHub アカウント持ってない人は、今一緒にアカウントを作成しましょう。第1回のステップとしては、この講義資料ですね。ノートの資料に書いてあるように、go back to notebook and look for it on the website URL. Thank you. Oh, here, yes.
まずはここの URL があります。github.com。ここをクリックしてください。そこをクリックすれば、このようなウェブブラウザーの方が開かれて、このようなウェブページが出てきますので、上の方、サインアップというところがあります。サインアップをクリックしてください。ここですね。サインアップをクリックすれば、次は、下の方の画面が出てきます。で、ここで、自分の情報ですね。例えば、E メールアドレスを入力する必要があります。これは、今すぐにアクセスできる、E メールアドレスを入力してくださいね。パスワードをすると E メールアドレスを入力しないでください。メール、GitHub から E メールが届きますので、今すぐに確認できるメールアドレスを書いてください。有効なメールアドレス。で、その後はパスワード。で、その後はユーザーネーム。This one is the GitHub password, not the email password. です。このパスワードは、E メールのパスワードではなくて、これから作成している GitHub のアカウントのパスワードですね。そこは気をつけてください。で、その後はこういう、英語でも3行もある長い英語の文章がありますが、これはどういう意味かというと、GitHub からの、製品についての情報がニュースとか、そういう連絡が欲しいか欲しくない。Y は Yes。N は No。だから皆さんご自身で Yes か No を決めてください。で、その後は、ロボットではなくて人間であることを確認する仕組みであるので、そこを確認して、で最後に、この、一応ちょっと見づらいかもしれませんが、この、一番下の方に Create Account が書いてありますので、そこをクリックしてください。これでアカウント作成に進みます。All right. Once you've clicked on create account, GitHub will send a numeric code to your email address. So you'll need to log in a separate window to your email server, find the email that GitHub has sent to you, and copy the code into the web page. So you can see that after you click on the create account button, at github.com, you'll go to a page that looks like this, where you should enter the numeric code. And in these boxes, enter the code that GitHub sends to your email address. And this way, GitHub can confirm that you are a human being. And then after that, there will be a lot of web pages where you can choose to tell GitHub information about the way that you plan to use it if you wish. All of this information is optional. So you can specify how many team members will be working with you. You can specify whether you're a student or a teacher. I think there may be some extra benefits if you're a student, but I'm not sure. And then you can tell GitHub about what your role is in projects, choose maybe collaborative coding, or if you would like to talk about security or client apps, you can talk about those things. And then finally, once you've given GitHub all of this optional information, GitHub will take you to your dashboard, which is something that looks like this. It will have the word dashboard, and it will have a button that says create repository. And then down here, it will have your username. So my username is J Hasagao student, for example. Okay. Create account というところをクリックした後に、次はこの画面が出てきます。Create account をクリックした後に、この画面が出てきます。で、この画面では何が書かれているかというと、まずは皆さんの E メールのアカウント。E メールに入ってください。そこに GitHub からの E メールが届いているはずです。その中にパスコードがあるので、そのパスコードをここに入力してください。メールアドレスの確認ということです。そこを入力すれば問題なくであれば、次の画面が表示されます。次の画面では、様々な情報ですね。この GitHub は何のために使うのか、どういう、例えばチームで
働いて何かのプロジェクトをしているのか、そのような質問があります。例えば、ここでは何人のチームでこれからプロジェクトを組むか、またはご自身が先生か学生か、もしかしたら学生の場合は、現在のそうですね、プロモーションとかオファーがあるかもしれません。で、次の方に行くと、そうですね。もう少し、この GitHub について、GitHub でプロジェクトを使うときに、どのようなフィーチャーを一番使いたいのかという質問があるので、その辺は皆さんご自身でやってみてください。例えば、一番こういうのはよく使われていますね。コラボラティブコーディング。これは何人か一緒にプロジェクトを一緒に参加しているときに、誰かがプロジェクトの異なる部分でコーディングしているときもあるんですね。または、プロジェクトマネージメントとか、プロジェクトの管理。そこは皆さん自分でご判断してください。And then after that page, they go to the dashboard. It should take them to their own dashboard. で、最後に、すべての情報を入力して、Continue というボタンをクリックすると、自分のダッシュボードですね。これ、マイページのようなものですね。自分のアカウント、GitHub アカウントのダッシュボードに入ることになりますので、また皆さん、ご自身でもうちょっと時間をかけて、どういうオプションがあるのか見てみてください。ここでは一番基本的なオプションだけを紹介します。Okay, now let me log into my account. First of all, I'm going to log into my student account, which is the one that I use in order to see what the software looks like too. Okay, here is my student account, and you can see that I have already created this. This is the distribution of the course webpage, and this is my own copy of that distribution of that course as Jay Hasegawa student. And so the next thing that I want to talk about is how to create your own copy of the course. And this is called forking the course repository. So if you go, now that you've logged into your account, if you click on this first link, github.com Jay Hasegawa intro speech understanding, it will take you to the distribution of the course. And I need to go back to see the web page. Okay. So you should see the repository web page that looks something like this. And what you're going to do is you're going to use the menus on the screen in order to create a copy into your own account. And so this will be choosing from this fork window, you'll choose create a new fork. So if I go here, I can choose, here, fork, create a new fork. And if you do that, then you should see a screen like the following, where it should specify who you want to be the owner and what you want the repository name to be. The owner should be your own account. And the repository name, you can call it anything you want, but I recommend just leaving it as the course name, Intro Speech Understanding. And then click on the button that says Create Fork. And that should then give you a copy of your own fork, your own private copy of all of the class code. Let's stop there. It looks like there's another step, but that seems like a good amount for now. All right, second. 皆さん、アカウント作成できましたか？まだアカウント作成できてない人いますか？では皆さん、自分のアカウントにログインしてください。で、作成でやっていきます。次は、この fork ですね。fork というアクションを行います。もうすでにマーカスが
ジョンソン先生が、この授業のためのディストリビューションをすぐに用意されています。で、次は皆さん何をするかというと、そのディストリビューションのコピーを自分の GitHub アカウントにそのコピーをします。これはまだ自分のパソコンにまだ何もダウンロードしていない状態です。ディストリビューションから自分の GitHub アカウントにフォークするというのをそのコピーをするという。で、そのやり方を説明します。まずは、そうですね、ここに書いてあるように、ここですね。ここ、for というところに同じ字をクリックして、で、create new form。ここをクリックして。ここは、まあ、先ほど作成しましたので、これの数字が出てきましたが、It should look like this, I think. 大体このように表記されるはずです。初めてフォークするときに、初めてフォーク作成するときに、このような画面が出てくるはずです。で、ここで、まずはオーナーですね。誰かが、100% コントロールできるフォークについてですね。基本的に自分のアカウント、そのままにするのは一般的です。で、次は、このフォークされたレポジトリの名前を決めないといけないんですが、ここは自由に名前を選べることができますが、おすすめとしては、ディストリビューションと同じ名前にした方がいいと思います。あとは、普段しやすくなるので、そのままにするのはおすすめです。で、その後は、create form をしています。をクリックすると、このような画面が出てきます。ここで、ディストリビューションの元のコーチを自分の GitHub アカウントにフォークします。それからコピーを見てフォーク。というか、どう使いましょう。フォークしました。で、リストで Yes. Okay, so one thing that you will want to know is the URL for this repository. And so you can see that, let me go to my own fork of the repository. So you should see a screen like this where you have your own name is here and my name is here. This is the original repository. This is the forked repository. One thing that we can do is we can go to code in order to find the URL for this repository. So you can see that my copy is github.com/jhasegawa student/intro speech understanding, and I can copy it using this copy icon. That will allow me to paste it into the GitHub desktop app later. And actually, that's all that we want to do. Just copy the URL. So use this icon to copy the URL into your onto your copy pad, and then we'll be able to use it when we download the app, the GitHub desktop. Thanks. で、この for の最後のステップとしては、この画面が出てきまして、で、一番上の方をよく見ると、レポジトリの名前が出てきまして、で、どこからフォークされたか、オリジナルのレポジトリのユーザー名と、そのレポジトリの名前で、これは、水道ジョンソン先生が作ったレポジトリの名前ですね。Up here is their name. Sorry? Up here is their own, should be their own name. はい。で、ここは皆さんのアカウント名が表示されるはずです。この上の方ですね。This is J. Hasegawa students のところでは自分のアカウント名が出てくるんです。ここは同じくが出てくるんです。そのオリジナルのレポジトリがあるんですので、これは皆さん同じく表示されます。そして、フォークとしては最後のステップですが、次は自分のアカウントのレポジトリから自分のパソコン、どういうふうにインストールできるか、その後説明しますが、第1ステップとしては、このコードで、この URL、ここでクリックするとコピー
することができますので、これからここをコピーして、どういうふうに自分のパスをインストールできるのかを、これから説明します。Thank you. All right. So there are many different ways to work with Git on your desktop, on your own machine. You can do it all in the terminal, but the way that works the best across every different operating system is is what we call GitHub Desktop. This is software developed specifically by GitHub for the purpose of managing your account remotely. And you can download it by going to desktop.github.com. And it should, here where it says download for Mac OS, you should see it say download for whatever the operating system is that you're using. So you can click on that and install it. And so first install it, and then let me go ahead and open it. Well, let's see. You want to tell them to install it first, I guess? Sure. では次は GitHub Desktop というソフトを皆さんのコンピューターにインストールしてください。手順としては、ここにあるこの URL にクリックしてください。GitHub です。そういうふうにこの画面が出てきます。で、ここはダウンロードフォーマットを使えているんですが、皆さん、自分の今使っている OS によってここが変わるかもしれません。これは人力に変わるので、そこをクリックしてインストールしてください。では、皆さんどうぞインストールしてください。皆さん、先ほどの4までは皆さんできましたか？ここまでできない人いますか？そこに車のところ、一緒に教えてもらえばいい。To make sure they manage to Sure. Thank you. Yeah, thank you. Let's see. それはこれから説明します。まずはここからできますかね。では、
皆さんできましたね。はい、では次、インストールしてください。GitHub です。次は、どのソフトをインストールしてください。GitHub です。URL は、ちょっと上の方に、ここにあるので、ここをクリックして、ダウンロードして、インストールしてくれ。まずはダウンロード。まずはダウンロード。Did you do this few minutes? Or go ahead? So, yeah. Seems. You think people, you think people are downloading the app now? It'll take a few minutes. I hope so. Is everybody able to download the app and install the desktop app? Is anybody having, not able to do that yet? 皆さんダウンロードできましたか？まだダウンロードできてないのと、どれくらいありますか？いや、ダウンロードできた。みんなダウンロードできました。Okay. Okay, on a Macintosh, for example, it will show up in the downloads folder, and so you can click on the zip file in order to expand it, and then you can click directly on GitHub Desktop here. So if I click on this, in my case, it should tell me that I already have a copy installed. Okay, so in my case with the Macintosh, when I try to run it directly from the download folder, it tells me that I should not run GitHub Desktop from the download folder. I should move it to a new location. And so it asks, do I want to move GitHub Desktop to the applications folder? The answer is yes. Of course, please move it to the local applications folder and restart it. So I'll move it to the application folder and restart it. And you can see that the GitHub cat icon is bouncing up and down. And then it looks like I have this already logged in. But that we'll go through the next. So you should see a window that looks like this saying, welcome to GitHub Desktop, sign in to github.com. So if you see a window, that the goal is to get to a window like this where you can use it to sign into your GitHub account. You want to take them that far? Yes. 皆さん、ダウンロード、GitHub ですというソフトダウンロードできたと思うので、
次はインストールしてください。このインストールは結構、大事なことになりますので、そのまま指示に従って次々してください。もちろん、OS によって少し若干に変わるかもしれませんが、まずインストールしてください。So for example, they might unzip it like this and then click on it directly in the downloads folder. And then they might get a window that asks secure or not. And then they might get a window that asks whether they want to move it to a new directory. ダウンロードした後は、おそらく ZIP ファイルですね。ZIP ファイル、圧縮ファイルの形でダウンロードしていると思うので、まずはアンズップして、で、アンズップすると、実行からエグゼクティブとができると思うので、そこをダウンロードしてください。まずは、ZIP という形でダウンロードできると思うので、まずは、エクスパンダーですね。アンジップをすると、このように ZIP からこういうエグゼクティブファイルができる。アプリケーションですね。で、ここをダブルクリックすると、どんどん指示が、Mac の場合はこのような案内が出ますので、Move and Restart。そうするのをおすすめです。Windows を若干変わるとおすすめです。そして、その次は、案内に従ってインストールしてください。で、インストール、そうですね。このように。ここではすでにログインされている状態ですが、本当は、この画面が出てくるはずです。インストールが完了したら、この画面が出てくるはずなので、ここで Sign in to GitHub.com をクリックして、先ほど作った GitHub アカウントの上、ログインとパスワードを入力しています。After you've signed into your github.com account, then you will get a page that looks something like this, asking whether you want to authorize GitHub Desktop to access the repositories on your account on github.com. This is giving the app the authority to manipulate your files on the github.com server. So it's just making a connection between this app and your account on the GitHub server. And I recommend just clicking Authorize Desktop. This will give it the app authority over your repositories and your personal user data and your GitHub workflows. Then you click enter your account's password and click Confirm. And then you'll see the name of your account and a weird long email address. This email address, go ahead and keep it. This email address is actually, if people send you messages on github.com, they'll be sent to this email address with which GitHub will then reroute to your email address. Your own email address will be anonymous. So your own email address is not published on GitHub. Instead, GitHub will say that people are sending you messages to this email address, and github.com will automatically forward that to you. Then click Finish, and that will create your account. Move and restart if you're on a Macintosh. And then finally, you should get the startup window, which will have buttons like create a tutorial repository. From this point, you should have a button in the bottom corner that says Clone J. Hasegawa Student Intro Speech Understanding. So go ahead and click on where it says your repositories. Let's see, do I have this? This is still not where I have. So you should get a screen that looks like this, where it says, here are your repositories. If you click on the one that says Intro Speech Understanding, you should get a button that looks like this that says you can clone your own copy of the speech understanding. And what this will do is to download it into a directory on your own personal computer. So you'll get a screen that looks like this, and you can click clone, and then it will download the entire repository into a directory on your personal computer. Under how are you planning to use this repository, choose for my own purposes. This is fairly important because if you say that you're going to contribute to the parent project, it will try to upload your changes to the entire course, which you don't want. So please do choose for my own purposes in order to make the changes local to your own GitHub account
rather than trying to publish them to the entire course. And okay, I think that's all. Right. Thanks. Where were we? Goodness. Here, I guess. 皆さん、ここでインストールできたと思いますね。まだインストールできてない人いますか？大丈夫ですね。では皆さん、まずは自分のアカウントにサインしてください。ログインですね、サイン。で、ログインした後、このような画面が出てきますが、これはどういう意味かというと、今インストールした GitHub デスクトップが自分のデスクトップアカウントに、このようなことを許可しますよ。のために。何の許可かというと、自分のレポジトリにアクセス。または、自分の、この GitHub アカウントの個人のまたは Work。これ全部許可します。ここに緑のところをクリックして、パスワードを入力して、コンファレンスをクリックしてください。そうすると、GitHub デスクトップというアプリが自分の GitHub アカウントに接続して、いろんなやり取りが可能となります。で、この後、この画面が出てきますが、この画面の中を、まずは名前というのはアカウント名ですね。で、このイメールが出てきます。このイメールは、例えばもし誰かが、メール、GitHub と一緒に貼って何かプロジェクトをする場合は、あなた誰が取りたいかは、この E メールに送ります。で、GitHub が自動的に自分のメール、アカウントに、例えば、今使っているプライベートメールに転送しますので、そうすると自分のプライベートメールが誰にもバレないので、ある意味で自分の個人情報を守ることで、他のユーザーはこのメールを使う。で、最後にフィニッシュということをクリックしていきます。で、最後に、このギターで使ったアプリケーションコードで、モバイルスタートをクリックしていきます。で、次は、この画面が出てくるわけです。この画面では、今現在自分のレポジトリのリストが出てくるわけですね。もしかしたら、一つしか出てこないかもしれませんね。もし新しくアカウントいただで、これがちゃんと、少なくともこれが出てくるはずです。これが出てこなければ何かの問題がある。で、Chrome というところをクリックします。Chrome をクリックすると、何が起きるかというと、自分の GitHub アカウントのレポジトリのコピーが自分のパソコンにコピーされる。で、Chrome というところをクリックします。Where was it for my own purpose? That was after this, actually. Okay, Yeah. that's good. Thanks. それで、次の画面がこの画面が出てきますので、念のため確認して、で、これ自分のパソコンのパスですね、ダイレクトリパスですね。だからどこで保存したいかを、この choose をクリックすると、選ぶことができます。このまますぐには、で、最後に今日をクリックしてください。で、ここは大事です。GitHub を使うときには、さまざまな目的を GitHub を使うと思いますが、もし、例えば何人で一つのプロジェクトで働いている場合は、誰かが例えば何かのコードを書いて保存したら、もしみんなとシェアしている場合があります。その場合は、もしコミットしたら、もっともオリジナルのロケジトリが更新されるんですね。でも、この場合はそうじゃなくて、皆さん、この授業のために、この GitHub を使うので、必ず、for my own purpose を選んでください。でも、to contribute to the parent project ではなくて、for my own purposes を選択してください。これを選択してしまうと、オリジナルのレポジトリに変更がされる可能性があるので、気をつけてください。これではなくて、これ、for my own purpose。そして
ここは大事です。注意してください。で、この次に Okay, now finally we can start editing the files. So now that we have okay, now that we've created the files, I'm not sure if I actually have them here. So now that we've created the files, we saw that there was a local path, users, J Hasegawa, documents, GitHub, intro speech understanding, etc. If you have a local path of that kind, you can actually edit the files in any editor that you want. So in Macintosh, I'm recommending that we just use really a basic text editor, which is TextEdit in Macintosh, or on Windows, go ahead and use Notepad. Let me try opening TextEdit. I'm not sure if this will work for me because I'm not sure if I still have the repository. Oh, it looks like I do. Good. So if you open Notepad, then or text editor, you'll be able to see all of your documents for your own personal account. Go to the path on your own machine where the files were stored. So that path was shown to you at this point. It will be in for example, on a Macintosh, it will be in your username, documents, GitHub, intro speech understanding. So probably it will be in a file called GitHub. And then underneath that directory, there will probably be something called intro speech understanding. And if you open that, probably there will be a file called 2023 fall. And if you open that, there will probably be a file called lecture 1. And then you can open a file called homework1.py, and you should be able to see a file that looks something like this. String 1 should be changed from change this to test, etc. So this is we've already cloned the repository to your own machine, and now we're just going to edit it using a standard text editor. And the goal is to find a file like this called homework1.py, find it on your own computer using any kind of text editor that you would like to use that to edit that file. Okay, where should I start? Okay. Okay. Let's see. So I can start out by just reopening TextEdit, I guess. で、次は、皆さん、クローンしたフォルダについて、今、どんな操作ができるかを見ていきます。Yes. This? Yes. I can also. クローンしたときに、保存したフォルダは、ここに書いてありますので、どこに保存されているか、ここに書いてありますので、そのフォルダに行ってください。Let me show also a Finder window here so that they can see the documents. It said it's under users, J Hasegawa, documents. Where's my documents folder? Oh, that's strange. Users? Yeah, let's go up to users. Good point. Okay, maybe it doesn't show on this one. All right, so it does show under the text editor. So let me start the text editor, I guess. Yeah, クローンされたフォルダ、ダイレクトに入れてください。この場合は、ユーザー、グラスのドキュメント、ドキュメントフォルダに入って、その次は GitHub。次は Intro Speech Understanding。このフォルダが出てくるわけです。で、2つ、4とスプリングがあるので、4を選択してください。で、今日は第1回の講義ですね。レクゼは。これです。で、これから
どういうふうにファイルを開くか、どのソフトウェアを使って、このファイルを.py というファイルをどういうふうに開けるかというと、例えば Mac であれば Text Edit を使ってください。Windows であれば Notepad を使ってください。で、こういうふうに Text Edit を使うと、Mac の場合は、先ほどの homework1.py、このファイルを開けてみてください。Text Edit が Notepad を使って、このような文字が出てくるはずです。これはテクストにあることですね。このようなものが出てくると、まずは一度確認してください。Yes, I did. Yeah. もちろん GitHub ウェブサイトから開くことができますね。そのように、そのままクリックすれば内容が表示されます。All right. When you first open the file, I believe that you'll see something that looks like this. String 1 will be the words change this. And string 2 will be the words change this. And the homework for this week is to change those two words. Change this should be changed to the word test. And string 2 should be changed to the word hello. That's it. That's the whole homework for this week. And then the goal will be to save that to your disk and upload it back to GitHub. So if you can please take that homework1.py and just change it so it looks like the one that's showing on my screen right now. So that string 1 is changed to the word test and string 2 is changed to the word hello. And then use your text editor to save that to your local disk on your own personal computer. まずは今回の宿題。この homework1.py というファイルを開いてください。で、その後は一番下の方に string1 と string2 が書いてあります。この string1 がちゃんとテストという単語になっているかどうかを確認してください。もしテストではなければ修正してテストにしてください。で、string2 が helloになっているかどうかを確認してください。だからとても単純ですね。今日は提出も確認するだけですので、この単純なことだけを確認してください。string1 テスト、string2 hello。こういうふうになっていなければ編集してください。で、保存してください。Okay. Now that you've edited the file, now we want to, I guess I'll change this back to English. Now that we've edited the file, now we want to commit it to your local version of the repository and then push it so it appears on your account on GitHub. So let's go to the lecture. Now that we've edited, so it says test and hello. Now open the GitHub desktop again, and you should see something like the following, where it says that in your homework1.py, it says that there are some changes, and you should click the button that says commit to main. So on the bottom left, in the GitHub desktop, there will be a something that says commit to main. In order for me to get that, let me make some changes to this file. In order for me to show you how to change it, I'm going to add an extra string that you don't need to make. This just says this is a change you don't need to make. And now that I've made that change, when I open up the GitHub desktop, it has this screen where it says, here's something that's added. Do I want to commit it? And so you should push the button that says commit to main. This will make a checkpoint of this change so that on your local machine, it says, this is an important change that that Git should remember on your local machine. So this is the first step to getting it posted to your account on github.com. Yes. Yeah.
では、皆さん、先ほど言っていましたように、クローンですね。フォルダをクローン、リポジトリをクローンしたときは、このようなホームのコマンドがになっているはずです。string 1 change に string 2 change。で、皆さん、string 1をテストにしてください。で、string 2をテストにしてください。で、先ほど言ったようなですね。このようにしてください。で、ここを保存してください。で、保存すれば、今度は、コミットというアクションをしたいので、GitHub デスクトップという先ほどインストールしたアイテムを開いてみます。開くと、このようなこういう赤いとか緑、このような色を見てきます。これはどういう意味かというと、変更した部分が表示されます。もともとは string 1は change でストリングというような内容でしたが、皆さんテストに変更しました。だからもともとは赤い色で見ます。で、変更した後は緑色で見ます。これは問題ないであれば、commit to make にクリックしてください。次のステップは、後ほど説明します。Okay. Once you've committed it, you may see a screen like this that asks whether you want to push the changes to the origin. The origin remote is the copy of the same repository that exists on github.com on your account on github.com. And so in fact, you do want to push the changes. So go ahead and click here, push origin in order to push it back to github.com. コミットした後に次はプッシュをします。コミットというのは、先ほど言ったように自分のローカル、パソコンにあるレポジトリに保存できる話なんですね。で、次は皆さんのGitHub サーバーにある自分のアカウントの中にあるレポジトリにその変更もしたい場合は、プッシュをクリックしています。そうクリックすると、自分のパソコンのフォルダにも自分のGitHub アカウントにも同じ変更がなりますので、プッシュをクリックしています。ここまで何か問題と質問ありますか？コミットまで皆さんできました？Sometimes they require you to write a summary before committing. Oh, okay. Yes. Yes. If it asks you to write a summary, then you can that's only for your own purposes. So you can write just a dot if you want, or you can write anything you like. Or the requested, if it asks you for a summary before you commit, then you can write any words that you want, or nothing at all. Just it has to be at least one character. 先ほど説明しましたが、ここはパブリッククリックしてくださいと言いましたが、ここですね。うまくいく場合もありますが、そうじゃない場合もあります。で、その場合は、summary required というのはメッセージが出ますので、その場合は適当で何でもいいです。だから自分が分かるように、意味のあるメッセージをお願いするのがいい。です。アカウントを書き込みます。
What's the situation possible? Okay, Sorry, could you show me the one more thing that you want, if you see some screen, like, you don't Yeah. understand what's the. ここのスクリーン1は、もともとは change this と書いてありましたが、change this を削除して、テストにしてください。で、ここも change this と書いてあるはずですが、それを削除して、hello にしてください。問題、しましたね。here's something else that may be helpful. If they don't know where the files are, then in the GitHub desktop, there should be a menu called repository where they can show in Finder. I'm not sure what the Windows equivalent would be that will show where the repository is. So it's repository, show and finder. Sure.
I'm sorry, let me go ahead and just finish up and then we'll try to debug any further problems. So the goal is that after you've pushed your account to the origin, you should be able to go to your own copy of Intro Speech Understanding and reload your own copy. Let me go to my copy. All right, so if I'm let me just go to github.com. If you go to your own copy of the Intro Speech Understanding file on github.com, and if you then navigate down through fall, lecture 1, homework 1.py, you should see here that the strings have been changed on your account on github.com.
So the goal is to find that the strings have been changed at this point. And then once you've confirmed that, please copy this URL and go to King LMS. And in response to the homework, you should be able to see now something called Homework 1. And the Homework 1 asks just one question. Please enter the URL of your GitHub account with your forked copy of Intro Speech Understanding. Please reply by just giving me the URL. So you should be able to just cut and paste in response to this question. Tell me the URL of your GitHub account. I will check those URLs that you enter on Canvas, and I will go and look at your GitHub account in order to make sure that on your account it has string 1 equals test, string 2 equals hello. And that's all. There's some optional extra things on the web page that you can look at, but the whole goal is that if on your account on github.com it says string 1 equals test, string 2 equals hello, then you have completed the homework for this week. 最後は、皆さん、コミットして、プッシュオリジンを押しましたね。では、プッシュオリジンを押した瞬間に、ホームワーク1の時を表示されるが、ちゃんとヒントされたかどうかを確認しましょう。プッシュオリジンをヒントした後は、自分の、GitHub アカウントにログインして、ホームワーク1の時をというファイルを開いてください。で、開いた後は、こういうふうにストリング1テスト、ストリング2、hello。先ほど変更しましたね。この変更になっているかどうかを確認してください。変更になっていれば、次は、この上の方の URL をコピーして、次は King LMS、Blackboard に戻って、こういうホームワークがありますね。Yes. こういうふうにホームワークがあるので、ここをクリックしてください。で、その URL をペーストしてください。で、ペースト。あとは、ペースト、サブミット、そこをペーストして終わる。これが宿題。質問ありますか？今日の目的は GitHub アカウントの作成と使い方。for、clone、編集、コミット、push。Thank you very much. That's all of the lecture for this week. So I'll stay around for a little while, and I guess let's say also for a few minutes. If you've tried to do the things that we've shown and it hasn't worked yet, then we'll try to debug it. Otherwise, you're welcome to leave at this point, and I will see you on Zoom 2 weeks from today. Thank you. 今日の講義の内容はここまで変わります。あと、もし何か、問題がありがちであれば、ここに残って一緒にデバッグしますので、また私たちはまたしばらくできないです。もし問題なく、ホームワーク1という課題ができた人がいれば、講義がここまでにしますので、退出しても問題ないです。質問があれば残ってください。ありがとうございます。Thank you. そうです。確かに。We have to take attendance. Oh, yes. Oh, それから出席しております。okay, attendance. I think I do that here somewhere, right? Campus plan, red menu. It's the speech understanding B, and then I press Shiseki. Yes. Okay. Is it still the full one? Not spring, it's full. Yes, the bottom one. Okay. And then, I'm sorry, I've forgotten what I do next. Sorry, could you go back? It's here. Here. Okay. Okay. Yes.出席を取ってください。
Yes. Still has no public constraint. We still have 6 people who have not taken attendance. So we're worried about that. Yeah, I think it's fine. It's their own responsibility. Everyone online, please, have you all taken attendance? Let me remind you once you've taken attendance, you can leave. Thank you.